Ҫак кунсенче Чӑваш интернет-олимпиади иртрӗ. Чӗлхе, литература, культура тата тӑван ен историпе ҫыхӑннӑ ыйтусене чӑваш шкулӗнчи 490 тата вырӑс шкулӗнчи 763 ача хуравларӗ. Ҫакӑн пирки Вӗренӳ институчӗн чӑваш чӗлхипе литература кафедрин пуҫлӑхӗ Анна Егорова каласа пачӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви тата вӗренӳ институчӗ 2015-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пӗтӗм чӑваш ачисен интернет-олимпиадине ирттерчӗҫ. Унӑн тӗллевӗ – шкул ачисен чӑваш чӗлхипе литературине, культурине вӗренес кӑмӑлне ҫӗклесси, интернет-технологийӗсемпе вӗренӳре усӑ курас хӑнӑхӑва малалла аталантарасси. Интернет-олимпиадӑна Чӑваш Республикинче тата республика тулашӗнче ҫиччӗмӗш-тӑххӑрмӗш классенче вӗренекен 1253 ача хутшӑнчӗ. Тутар, Пушкӑрт республикисенчен, Чӗмпӗр, Самар облаҫӗсенчен 150 ытла ача пулчӗ. Пӗтӗм чӑваш ачисен интернет-олимпиади ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Ачасемшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те усӑллӑ пуласса шанас килет. Олимпиадӑра мала тухнисене дипломсем парса чыслӗҫ, ыттисем хутшӑннине ӗнентерекен сертификат илӗҫ.